lithi lifikile ixesha lokuba unyana womntu azukiswe. Lithi eBhayibhileni esiNgesi, the hour has come for the Son of Man to be glorified. Ababhali ke bonke bavumelana nelithi le nto iluzuko nama ndisokolisa ngayo yinto ngeloxatyiswa ngamagama ngokwentsingiselo. Athi ababhali xa bethetha ufana nokuxatyisa igama lithi beauty, ligama unelokuxatyisa ngamagama uchaze xa ubuzwa ubuhle nobuli yinto ngeloyichaza kodwa yinto umntu ngamnye anozazela yena. Phantsi ke kwale vesi lisithi ke silapha eJerusalem, qinisekile abashumayeli beshumayeliso bebencokola ngemeko ibisenzeka. Kodwa ngoku umvangeli uJohane usibonisa ipicture kaYesu elapha eJerusalem esarawundwe yi-crowd. Phakathi kwale crowd kukho uLazaro. Uthi kumbhali athi uYesu kwancokola wathi kungeni wathi drink amaGrike. Athi awufika amaGrike akweka uPhilip omnye wabafundi bakaYesu emkweka athi uPhilip wasebhetesayida, sifuna ukubona uYesu. Amxelela njengoko uPhilip. Ithi encwadi uPhilip amkweka ngoba igama likaPhilip ligama lesiGrike. Babencokola naye ukuba beqonda uba bazifumana inyoka basifumane esi sicelo basifunayo. Uthi kumbhali uJohane uPhilip wakhawuleza waya kuAndreya wathi kuAndreya kukho amadoda amaGrike afuna ukubona uYesu. uAndreya kukhawuleza waya kuYesu wamkhweka wathi kuYesu, kukabantu uYesu abafuna ukubona. Akenza le nto ekwenziwa ecaweni ngoba abantu abafuna ukubona uKristu sibasithe sibabuse iinkcukacha ezingenasilinzi. Uthi ke umbhali uYesu ephendula uAndreya. Kodwa kule vangeli ayisixelela uba waphendula uYesu wathini ngesixeko samaGrike okanye wayekuwo amaGrike wancokola nawo ewabuzo uba afuna umbonela ntoni. Nqwenela ukuthi amele kanti igqitha kule ndawo liyichaphazele into ethile. amaGrike ithi iBhayibhile enamadoda ayesaziwa njengeencane ezithanda ukwenza into ekuthiwa yi-research ngemeko okanye ngeendaba ezikumdla eza eJerusalem engengomaJuda kodwa ngenjongo yoba efuna ukucholachola iindaba ngalo Yesu beva ngaye uphilisa abantu, uYesu ovusa abantu. Beza ke ngaloo njongo seso sizathu esabantu noba bacele ukubona uYesu befuna ukuncokola naye bezama ukwenza i-research yabo. Uthi ke uJohane uYesu wathi xa ephendula uAndreya wathi kuye, lifikile ixesha loba unyana womntu azukiswe. It's time. It's time. Ewe bhuti. Kodwa isimanga uYesu awasenzayo wasuka uYesu wathuleka
emveni kokuba ethethe amazwi athi lifikile ixesha, the hour has come for the Son of Man to be glorified. Wasuka uYesu wathuleka ebelizawuthi uba ke eso sidingo sikhona apha kuqonda ukutholela. uYesu wababetha ngale nto kuthiwa yi-paradox. Andazi i-paradox ngolwimi lwesiXhosa, kodwa uYesu wababetha ngokuqubuka izithonga ezithathu. uYesu wababetha ngokuqubuka uYesu. o-Andreya bamamele, bathi besamamele ava isithonga sokuqala. uYesu ephendula wathi uYesu apha ku-Andreya noFilipi xa ethi lifikile ixesha loba unyana womntu azukiswe. Wathi isithonga sokuqala, inene ndithi kuni ukuba ukhozo lwengqolowa oluwe emhlabeni aluthanda xa luthe lwawa lufe. Lona luhlala lungafi, lona luhlala lungabinto. Ke ukuba luthe lwafa luthwala isiqhamo esininzi. Satsho isithonga sokuqala, wathi besalindile uYesu, wathi besasibini isithonga, wathi lowo umthanda ngumphefumlo wakhe, wolahlekelwa nguwe, kodwa lowo umphefumlo wakhe uwuthiya, wowulondolozela ubomi obungaphakathi. Satsho isithonga sesibini. Wathi abazalwane besamamele isithonga sesithathu, wathi uYesu kuwo, ukuba uthi andikhonze makandilandele, apho ndikhona mna wobakhona, apho nondikhonzayo mna uBaba wommeka. Satsho isithonga sesithathu. uYesu esenza uqubuko amele nalapha ngekusasa elisithi ke xa ndigqibezela lisithi xa ndiphawula kwesi sithonga asithethayo uYesu, ndivumelene mhlawumbe ndiphawule nje ndingabeki neento ezininzi ezawundisokolisa. Ndinqokole nje lahlule levesi ngesigaba esibini. Isigaba sokuqala esithetha ngokufika kwexesha, isigaba sokuqala. Isigaba sesibini esithetha ngokuzukiswa konyana womntu. Kamende laphendulisa omama nangutata. Bendifuna ukuthi uthi lo mphathi lifikile ixesha lokokuba unyana womntu azukiswe. Kamende laphendulisa eyazi lonke kwisigaba sokuqala phantsi komcimbi wofika kwexesha. Akho mntu ungayaziyo, wonke umntu xa ephangela unexesha lokuqala emsebenzini, ukuhloma emsebenzini, abanexesha lokutshayisa emsebenzini aphangela kuwo. Kamele lapha bendlulisana uYesu ke ebenemishini abeyithumile uThixo eqale eGalili. Imishini yakhe uYesu yawabhaptiza phezu komlambo iJordani, wathi ayenyuka phezu komlambo iJordani uYesu waqala iministry yakhe. Omandoda yaqala iministry yakhe. Abanye ukuqala kwakhe uYesu kuministry yakhe eJordani. uYesu washwele igospel yakhe ithatha ixesha elineminyaka emithathu. Sikunyaka wokuphela kaYesu apha eJerusalem eyigqibezela iministry yakhe. Kamele kwethu esenza le nto kuthiwa ngutshayile, yile nto sithi lifikile ixesha, ngoba ubaqaleni uba yatshayisa kuwo.
okwakubeka kwesigaba sokuqala ngifuna ukuthi Yesu ubona ngoba ukufika kwaGrike it is a sign that ifomeni yakhe ayisuphelele kumaJuda izawushutha lonke ilizwe izofika nakuthi ubona lothatha ubona lonke Yesu abona isayini ekupheleni uYesu wabona kufika ixesha a time of the cross ixesha lomnqamlezo umnqamlezo is a prominent sign or a symbol of our faith ubona lothatha ufuna ukusho kwisigaba sokuqala balunalolwembe ofika kwexesha wathi Yesu wathi kwaNdreva noFilipi lifikile ixesha lokuba uYesu azukiswe akhumbula uYesu ukhe wanqanda ekhanda uYesu enqanda uMariya uMariya siza kuYesu esithi kuyo iwayini iphelile abantu abanewayini wena uYesu wakayiphendula into nomfasi akazikika nomnyana womntu azukiswe hayi Yesu obexesha elingekafika ubona lothatha ngifuna ukuthi ke ekugqibeleni sizogoduka izibhibili ezisigaba sokuqala ukuchaza uba xa esithi lifikile ixesha kuthetha ukuthi ixesha liyatshayile in his ministry lifikile masigoduke okwesibili sincokola ngexesha okanye ngokuzukiswa konyana womntu what it means ukuzukiswa konyana womntu ubona lothatha ngifuna ukuthi uYesu wakho okwesibili uYesu wakho okwesibili njengoba sithi lifikile ixesha lokunyana womntu azukiswe lifikile ixesha lokunyana womntu azukiswe asazi ukuba ngelinye ixesha konke libone abantu becaweni athi kayiphuma umntu xa ebalisa kubuza uba ibinjani ndawo athi kayiphendula umntu heyi ibizukile icawa phakathi ibizukile kakhulu athi kayiphendula athi ibizukile unombuza uthetha uthini ukuthi ibizukile akanophendula ngoba into yozuko has got to do with the spirituality imqhagamshelwa kunye nomntu noThixo ukuzukiswa kukaThixo ubona lothatha watsho uYesu lifikile ixesha lokunyana womntu azukiswe uYesu wafaka usinika ifomula yokuba uYesu uzukiswa njani umveke ayibona ezi zithombe zakhe kamela kokwethu athi kayiqalisa kwesithombe sakhe wasibeka ezi zithombe kwenye igama wasinika the hardware or the hard part yokuzukisa uThixo kwenye igama wasinika the glorious part yokuzukisa uThixo athi uYesu xa ethetha athi lesikayethetha wathi umntu kufanelekile umntu afe kuye kudala ukhozo walungena emhlabeni lufe ukuze usuku lukaThixo lube khona kamela kokwethu ngoba ukhozo xa luthe lafa luzawuthwala isiqamo ke esizawuzukisa uThixo wathi uYesu okwesibili wathi uYesu wonke umntu kuyafuneka ukuba zonke izinto zalapha emhlabeni ubomi bakhe angabulondolozeli zona nangabulothi komthetho antoni mntu ukususa konke ihlabathi ukuze umphefumlo wakhe ulahlelwe ngaphandle umana lothatha ngoba xa umphefumlo wakho ungathanda ulondoloze uthi uYesu xa kufika ubomi obutsha sizawuzukiswa ngapha kwekhono wathi uYesu okokugqibela wathi uYesu wathiwa ndiyafuna kodwa ufuna ukundikhonza kodwa ufuna ulandela abadikhonze ukwenzela uba apho kukhona mna abekhona nabo kamela kokwethu whatever kanjalo wabo uzabazukisa wathi uYesu xa ndiyeka kamela lapha endusaba kunokuthi ndiyagqibelisa ngoku umana lothatha
uThixo ndingathanda emnqamlezweni kunye noKristu. Ayisendini ophila kum, senguKristu ophila kum. Ufuna loo nto uYesu umntu afe kuye ukwenzela uYesu aphile kuye, ingabi nguye ophilayo. Anomazi okwenza njalo owethu uThixo uzawuzubisela umane wotata ikuluke amene elaphenduza alomazi yakiwa ngoku yamyaleza ukuthi kuleli pasika uThixo uyandiphelwa ngokuba kudala ingene pasikeni kudala ipesika izingene kodwa ipasika yangena kuze iphinde liphinde isafana kunakudala kunakukositana omuntu ulikhozo olungena emhlabeni alafa alodela elahobela usuku likaThixo alusuzuzele umane wothatha ufuna ukuthi-ke hamela lapha elusaba alilizwi elithi owethu uThixo uyasixelela okokuba lifikile ixesha lokunyana womntu azukiswe. Umane wothatha ngoba owethu uThixo wamzukisa unyana womntu engekafiki kwesi sigaba kwesikwendaba ehlele amadoda uThixo uthi umntwana wafikile kwekulu segqitha uYesu wenza kumina kumphi uYesu uthi ukwentose labethwana uYesu wambona inkangelo yakhe ingeseyiyo engayaziyo abantu bakwethu. It was a glory, a glorious moment abantu bakwethu elusuko uKristu eselusukwethu abantu bathatha ovelilizwi elikazayo lona bunyana babo leso sizathu uThixo wamzukisa unyana njengoba uThixo wamzukisa unyana nathi kuyafanele ukuba simzukise unyana abantu bakwethu. Athi kuJohane abantu bakwethu yakwazana kum bonke abantu abazizukisa umane wothatha benyuse kunye nabo. Ngifuna ukuthi leli pasika lifane kuni livuke kuKristu, lifane kuni livuke kuKristu. Utsho ukuba lifikile ixesha lokunyana womntu azukiswe. Kudala sifuna ingoma, kudala sithandaza, kudala sishumayela kodwa noma siyenzayo wasingafi ubuthina bethu ayikokuzukisa uThixo. Kodwa uThixo ufuna sife uthi ukwenzela ubana azukiseke uThixo. uYesu ayithandaza elinda esithi ngalo ngizukise waphendula uThixo wathi ewe ndikuzukisile wena akho nini wasifokolisa kumele lapha emzaba anomazi abantu bakhothi elozolele Thixo makanzima